Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sangkariko ng mga yaga-subaybay o yaga-paningag ng kanatin mayu muhadara sining mga wakto na yani adun. Kaya panganda ko kamukariko ng pagpanganda ng agama Islam na yani uman yung pagpanganda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining mga wakto na yani adun, apadayonon natin, yung kanatin mayubityara, makapantag sang kapatot o katungod ng Allah subhanahu wa ta'ala. So sini na alawa dun, yung katapusan, yung last na part, which is yung nakita dun sa part 3, ng pag-explain, pagpadag kung uno yung pigatawag na kapatot o katungod ng Allah subhanahu wa ta'ala sang kanan mga alang kamagunawa natin. So yani adun yung katapusan na part o insyaallah subhanahu wa ta'ala sang masunod na kanatan mayumuhadara na bago daw man na maudu, bago daw man kita na bityara makapantag sang mga kapatot, particularly isa ni sa mga usapin sang akida. Yaning kamagunawa ng kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, which is atakupunta sini na kanatan mayo pag-live adun, o insyaallah subhanahu wa ta'ala, mapanaws kita sa bagudoman na talakayan sang sumusunod natin na video, insyaallah subhanahu wa ta'ala. So mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yan yapon kita sang katungod ng Allah subhanahu wa ta'ala, na yung kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang asimbawon natin yan na Allah subhanahu wa ta'ala ng insakto o tama na pagkasimba, o yan di kita kamu magasakuto, magashirk kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kagabi, ya makalambit natin yung pipila sa mga gabukan na amay kagabukunta, gabuk man yani ng dilata, gabuk man yani ng pangatayanta, gabuk man yani ng badanta, pinaagisin niya ng mga gabukan, ama perform, ama tunay taadun yung pagsimba, pag-ibadat sang Allah ta'ala, na yani kay yung kapatot katungudnan kanatan na mga alangnan. Isa na nayamalambit o muna nayamalambit na kagabi na gubukan maununo natin matunay yung kapatot ng Allah ta'ala kamagunawa ng pag-ibadat kanan, yung pagpamaratyaya, pagpanginpo kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, yung pag-iman, al-imanu billah, yung pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Yung malambit tauman kagabi, yung pag-ibadatuhu wahdahu subhanahu la syarika lahu wa tarku ibadatin masiwah. Yang paasimbaw natin, yan gaid sambuk danan na Allah subhanahu wa ta'ala, mana unuman na mga pagsimba, pag-ibada na gabukan man yani ng baba, ng dila, ng pangatayan o badan, ubusini inangan tagid lillahi subhanahu wa ta'ala, o di tayan atagan ng kaparis, kainagad, kapartner, sang kanan pagsimba, sang pagsimba kanan, o sang kanan pagkakadunan, o yung pagbilin, abilin ta dapat, yung pagsakuto, pagshirk kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, biyanta yung pag-inang ng unuman na pag-ibada, pagsimba adto sang lain pasang Allah ta'ala, mana isinsiro ta yung kanatin ibada at tugid kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Yung malambit tao man kagabi, na isa sa mga gabukan, labi na gabukan ng pangatayan na kung wain o gabukon tayo yan, pinabis ang pangatayan ta, ama tunay tayang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala kanatin,
yang al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi kama waradat fil kitabi was sunnah wa kama fahimaha as-salafus salih. Yang mamaratyaya kita, manginto kita sang kariko ng mga mga sifat, mga katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala na yamalambit sa Quran o yamalambit sang sunnah, yamalambit sang hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na mga authentic, mga legit na mga hadith, bukod itong mga daif na mga hadith o mga inang-inangin na hadith, o adagan taasabutun tainyan na mga pangan, mga sifat ng Allah Ta'ala na yamalambit sa Quran, yamalambit uman sang hadith, adagan tainyan na maununo yan idag isabot ng mga salafus salih, labida ng mga sahaba ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, o yung yasunod kanila niyang mga tabi'in o mga atba'ut tabi'in, kung maununo nilang idag isabot, ipaham lang panambasa yang mga pangan o mga sifat ng Allah Ta'ala na yamalambit sa Quran o hadith na ito gyapon yang aso bayon ta na pattern sa pagdagsin yan kariko. Uriyan sinyan alang ng Allah Ta'ala yamalambit ta na upod sa magabukan ng monuno matunay taadon yang kapatot talaga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kanatan na mga alangnan yaning ta'zimullahi subhanahu wa ta'ala wa tawqiruhu. Yan yung pagpakadakwa. Yan yung pagpakadakwa kanan na Allah subhanahu wa ta'ala o yung paggalang kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. O yung malambit ta kagabi, yung makalambit kita kagabi ng tulo ka mga pamaagi o tulo ka mga pamaagi mo nuno taadon malaw kung bunabag yun na ipakadakwa tayan na Allah subhanahu wa ta'ala or ipakababatayan iyadan billah. Ya malambit ta kagabi gyapon na yang isa sa mga paras ng pagpakadakwa kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, yaning ta'zimu hurumatillah. Yaning pagpakadakwa, pagpakabugat ng mga iharam ng Allah ta'ala, mana alikayanta. Alikayanta yang unuman na iharam ng Allah ta'ala. May kasi Muslim, ilikayan na niyang iharam ng Allah ta'ala, puno sandakwa taman sa tagbibina, iharam ng Allah Ta'ala, tandagin niya na doon ng pagpakadakwa ni Muslim kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadwa na upaman o paras ng pagpakadakwa kanan na o pagpakabugat kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta'zimu sya'airillah. O yan yung pagpakadakwa, pagpahalaga, sang pigatawag na mga suguan ng Allah Ta'ala. Mana agabukan natin yung mga suguan kanatin ng Allah Ta'ala, puno sandakwa taman tagbibi, nasuguan ng Allah Ta'ala na kaya katigaman tao magaga natin, gabakan tayo niyan kay ito kay adun yang isa sa mga tanda ng pagpakadakwa takanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aulas na yamalambit na kagabi, naupod sa mga paras ng pagpakadakwa kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikramu ahli ta'atihi wa ijlaluhum, yang pag-ikram laungnan, yang pagdadayaw laungnan, sang mga utaw na yaga pangagad sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana, yang kapag agta ng mga Muslim, kapag agta ng mga yamamaratyaya sang Allah Ta'ala, yaga simba kanan, labida itong mga yaga ibada bid talaga sang Allah Ta'ala, o iyan sang insakto na akida, yan sang pagtawhid sang Allah Ta'ala, iyan silang sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na date gate na adadayawon ta silan. Dadayawon tayong kapag unawata na yan nag-ibada kanan na Allah Ta'ala. So adon mga Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, padayunon ta, kung uno pagid kadi ang mga gabukan na kung wain amay kagabukan ta inyan, either pinaagi man sang kanatan dila, sang kanatan mayo puso-puso, o pinaagi sang kanatan mayo badan, na pinaagi sinyan ama tunay ta, ama atag ta adun, yang kapatot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamagunawa ng pag-ibada o pagsimba kanan. So muna na amalambit ta adun, al-haya'u minallahi azza wa jalla wa khasyatuhu fi sirri wal alan. Yaning pigatawag na pagkamumuha sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw yang pagkalikanan sang sikrito o mapayag. Yang Muslim na bunna kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala na igaibada sang Allah Ta'ala, dahit sang uman isa kanatan, maun kanatan yung pagkamumuha sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamumuha kita alang ng Allah Ta'ala. At the same time, malik kita sang Allah Ta'ala sang sikrito o mapayag. Kung yaga pakadumdum kita adun, gumubok ng, o sa kwan pa,
di kalinian ng Allah Ta'ala iharamnan, ibutang tadayon sang puso-puso taw dumduman tayang pagkamo mo o pagkalikanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay long pasagaw ng basa, yang madjaw na utaw yang waka katanak kanan yang pagkamo mo. Mana may kasing utaw yaga kamo mo pasang kapagunawanan mano siya na ito kaya lang ng Allah Ta'ala madjaw yan na utaw. Na sino ba yan date natin kamo mo maglabaw kita, halos kung tayo maka-adapt kita sang sino man na utaw, ya makakadto kita sang samok na utaw, halos magkamo mo kita, magkasipog kita kay miniminan. Magkainang tagani yan sang kapagunawa tamano siya, na nga di ta mainang kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nga di kita ama mumuwasang Allah Ta'ala, na akiton kita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na igagubok ng ipangharamnan. Waba kita pagabati Allah ng Allah Ta'ala sang waktu adun na igatagak kaw ng pagsambayang mo, yaga pakita kaw ng kanmo aurat, yaga sigarilyo kaw, yaga bisyo kaw, o uno yaga paningig kaw ng mga music o ipangharam ng Allah Ta'ala. Waba sinya na mga waktu, wa mo babatiya adun yung pagkamumuwasang Allah Ta'ala o pagkalikanan. Suri kung wa mo man inyan, wata man inyang pagabatiya, na-review ta yung mga sarili ta, natandagin na aun sakit ng kanatin mayo puso-puso, na sobra pa sa mga sakit na kailangan dagin ng doktor. Kaya lang ng Allah Ta'ala, yang normal na pangatayan, yang magbati pa ng pagkamumuwa o alik sang Allah Ta'ala, sang sikrito man yan yung sang mapayag. Sang mapayag, medyo magangan yung istusan, o gidlabi da sang sikrito inyang ikaw kuman, butang ta, ikaw kuman sambok na lugar o sambok na kwarto, way iga kitakan mo, iga dinkan mo yatabya, ikaw kuman uriyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikaw kaya mo inan, way aka mo kung mag-unukaw, uning inangan mo, uning longon mo, unukasan. So sinyan na mga wakto adun, na ikaw kuman, way iga kita, way iga dingig Allah Ta'ala kuman, kalikan tayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sang unuman na adum-dumun ta, sa unuman na pagalongon ta, sang unuman na pagainangan ta. Agaw gani, aun madjaw na pula, na ilong ni Kuan, yaning Imam Al-Qahtani rahimahullah sang kanan qasida na annuniya lawnan, wa idha khalawta biribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nadharil ilahi wa qul laha innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Law ni Imam Qahtani rahimahullah, wa idha khalawta biribatin fi zulmatin, amay kalawnan yan nakaw sang samok na lugar, ikaw kuman samok asan. Sang kadeguman, yan kaw sang madegum na area, na once yang utaw yan sa madegum na area, way makita kanan, magpuno yan asan, way akitan kanan. Wan nafsu da'iyatun ila tugyani, na sinyan na mga wakto na inyan, piagsugod na kawadon, tintalon, satsatan ng napso mo, gumubok ng iharam ng Allah Ta'ala, kailong pasagaw, wasay ka kita kanak, unusayang aka mo mo kaakalit, wasay makita kanak, na sinyan na mga wakto lang ng Allah Ta'ala, laong ni Imam Qahtani, fastahyi min nadharil ilahi wa kullaha, innal ladhi khalaqad dhalama yarani. Kamo mo walaw nan sinyan na mga wakto o ikabati da mo inyan na temptasyon, kamo mo walaw nan sang kakita ng kadenan, kamo mo walaw nan sang kakita ng kadenan o paglongay ang ginawa mo, paglongay ang napso mo, innal ladhi khalaqad dhalama yarani. Saben na benalaw nan yang yagabawi, yaga adun ng kadeguman na pigakita ako. Manam, aber po nung nakadugum, aber uno pa na pagtagupos adun, sinin na lugar, sinin na makwan, way takas kusang Allah Ta'ala, bakit tama, matigam gid talaga yan. Agaw gani lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yastakhfuna minan nas, wala yastakhfuna min Allah, wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yastakhfuna minan nas, itong mga utaw lang na nasupakiro sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, halos inangin nilan kariko na atagun nilan yang mga mangkat nilan nagabukan, mga mangkat nilan na mga plano sikin sa mga utaw. Manak simpana doon magainang si Mano siya ng kadupangan, halos inangin na niyang ubos, yaning amatago gid yani sikin sang kakita o katigam o kadinig ng mga utaw. Okay, Allah ng Allah Ta'ala, wanilan pa katagatagay, wala yastakhfuna min Allah. Okay, kung uno palaw nan na pagtago ni Mano siya ng kanan kadusan,
na diyan akiton akatigaman ng kapagagnan manusya di gyud na yan mamatago sang Allah subhanahu wa ta'ala. Mana birpaan lang ng Allah ta'ala uno na pagsikrito tanang mga kadusan natin nakwa man yan yung tagbibi way takas tasang Allah subhanahu wa ta'ala. Nalaw na Allah ta'ala wa huwa ma'ahum id yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala aw yan na Allah ta'ala inagadnan silan. Yang Allah ta'ala inagadnan ito na mga utaw singyan na mga wakto sang wakto long nan na yagadumdum silan yagaplano silan ng mga gabutan na di mangkadyaw. Mana aber padon Allah ng Allah ta'ala uno na pagtagutan ng kadusanta way takas ta yang Allah ta'ala inagad ta. Kaya katigaman kita, kikita kita, diding kita. Sining aya na peglawngan ng Allah ta'ala, wa huwa ma'ahum. Aw inagad nilan yang Allah subhanahu wa ta'ala. Yani usapin niya ni daw man pantagsang akida na date natin mayo kadagan ng insakto kay isa yan sa mga sapad na mga ayatan na kung way niya kasabot na madig sa mga Muslim na mali ng pagkasabot. Yang akida ta akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah yamanginto kita na yang Allah subhanahu wa ta'ala iyan adto sang babaw ng mga kalangitan. Yang Allah ta'ala yan sa babaw ng kanan mga kalangitan aw ya patas yan sa babaw ng kanan kalangitan yan adto yang kanan arsh. Yang kanan trono aw ya babaw yan adto sang tronunan. Law ng Allah ta'ala thummastawa alal arsh. Orient ng pagbahay ng Allah ta'ala ng pito na lapid na langit aw lupa ya patas yan ya babaw yan adto sang kanan trono. Yan adto yang Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang mga i-claim na mga Muslim sila, labiday ang mga Sufi, mga Sufiya na law nila yang Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan. Abirwain iyan yang Allah ta'ala. Inagat talaw na yang Allah ta'ala abirwain. Abirwain yan asan yang Allah subhanahu wa ta'ala. So mali yan na akida Allah ng Allah ta'ala. Na adi-adun niya galong yang Allah ta'ala wa huwa ma'ahum. Aw inagad nilang law nan yang Allah subhanahu wa ta'ala. So uno yung but pasabot sini na ayatan na dun. But pasabot ba sini yang Allah Ta'ala wa adto sa langit, wa sa babaw ng tronunan, kundi idi adun sa babawan ng dunya, inagat ta. So bako mininyan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, yagalong ni Imam Malik rahimahullah, Allahu fis sama, Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan yang iyan adto sa babaw ng kalangitan, awgay yang katigam ilmu ng Allah Ta'ala, ito kay yang iyan adun sang ubos ng lugar. So yan yang maglong adun yang ubos ng ayatan sang Quran, ubos ng mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na yagalong na yang Allah Ta'ala inagad ta yang Allah Ta'ala abirwin kita. Basta dumungon kita san na mga ayatan, dumungon kita san na mga hadith, butang tayang piaglongan ni Imam Malik na Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Yang Allah yan sa langit, o gid yang katigamnan na abirwain. Numbot pasabot san Allah ng Allah Ta'ala. Mana, abir paadun yang Allah Ta'ala, iyan at tusang kalangitan, sa babaw ng kanan trono. That doesn't mean na way kanaud-naud ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sang igakita bo di sang babawan ng dunya. Yasing gyapon ng inagad tayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, abirwain kita pinaagi sang ilmunan, maununo inyang kya katigaman kita ng Allah Ta'ala. Mana, abirwain kita magdudugsini, magpanaw-panaw sang babawan ng dunya. Kita kya katigaman kita, didingig kita ng Allah Ta'ala, matagyan yan at tusang babaw ng kanan trono. So yan yung but pasabot ng peglawngan ni Imam Malik na Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Yang Allah Ta'ala, yan sa babaw ng kanang kalangitan, sa babaw ng tronunan, awgay yang kanan katigam, yang ilmu nan, iyan sang ubos ng lugar. Mana, ubos ng gagay sa ubos ng kalihukan, takya katigaman ng Allah Ta'ala. Diyudinid, kya kita ng Allah Ta'ala, abiryan yan ato sang kalangitan. Yan yang but pasabot ng piglawngan ng Allah Ta'ala na wa huwa ma'ahum. O itong line pa na ayatan na wa huwa ma'akum ayna ma kuntum. Inagad mayu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala abirwain kamo. Mana pinaagis ang katigamnan, pinaagis ang ilmu ng Allah Ta'ala, inagad tayan. O bidatihi, yang yan mismo ng Allah Ta'ala, ya bababayan adun sikin sa langit, di alang ng Allah Ta'ala. Yan ato sa langit. Agaw gani, itong ayan na galong yung Allah Ta'ala, wa huwa fis sama'i ilahun,
wa fil ardi ilahun, law ng Allah subhanahu wa ta'ala, aw yan na Allah ta'ala, yan law nan yang pegasimba at pusang kalangitan, aw yan uman yang pegasimba ng iyan sang kalupan. Law ng mga sufi, law ng mga sapad yang akida, law nilan, yang Allah, aun dun yan sa langit, aun dun iyan sa lupa, mana fi kulli makan. So, sabab kuno sinya na ayatan, yambot pasabot ng wa huwa fis samai ilahun wa fil ardi ilah, ay huwa ma'bud, huwal ma'bud fis samai wal ard. Yan gid yang pegasimba at sang langit at the same time sang lupa. Pero way yang Allah Ta'ala yan sa langit. Kailangan pa ba ng Allah Ta'ala bumaba di sa dunya para aasin bonggin natin yan na Allah subhanahu wa ta'ala dita? Yag padadaganin ng sinugo, yag padadayin ng Quran, ano pa yung kailangan sinyan? Nawada inyong lambitan ka natin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. So inyong kaya lang ng Allah Ta'ala. Inagad tayong Allah Ta'ala, pinaagisan ka ng katigam. Kikita-kita, didinin kita, kaya katigaman kita. Pero yung magalaw nga doon na yung Allah Ta'ala mismo, mismo yung Allah Ta'ala, inagad ta, idi adun san dunya, katapat tayo sang adapan ta, uno baasan, iyadan billah. Akida yan na mga sapad yan na akida yan ng mga Sufiya, particularly ng mga Sufi na igalong na yung Allah subhanahu wa ta'ala, iyan sang ubos ng lugar. So yan kaya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, tagbis gid na pagdag, pantagsang insakto na akida kung wen yang Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo. So inyan, dahil sang man isa, mamumuwa kita, o malik kita sang Allah subhanahu wa ta'ala, sang sikrito o mapayag. Ikadwa mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala na mamalambit ta doon na isa sa mga gabukan na kung wain amay kamatunay tayani na gabukan na doon, ama kwanta adun na ya magranta adun ya magabag tayong kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala na adi ilong adi al-khudu'u li hukmillah wa hukmi rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa tatbiqi syar'ih, yang pagpababalaw nan, pagpaandirlaw nan sang hukuman ng Allah Ta'ala o hukuman ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, uriyan ng pagpaandir tasin yan, yang implementa tain yan, implementa tayang syari'a ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sang sambok na Muslim na galong yan, yamamaratyaya yan sang Allah subhanahu wa ta'ala, yaga simba yan sang Allah subhanahu wa ta'ala, yaga tawhid yan sang Allah ta'ala, timanan ta, di mamakumplito yung pagtawhid ta sang Allah ta'ala, kundi kita magapaandir sang hukuman ng agama Islam. Di kita magpaandir sang hukuman ng Allah Ta'ala o ng kanang sinugo. Di ta i-implementa yung sharia ng Allah Ta'ala, di makumplito yung pagtawhid ta sang Allah Ta'ala. Kaya upod yan sang mga wajib ta, obligasyon taya ni mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung implementa tayang suguan ng Allah Ta'ala o ng kanang sinugo, muna sang sarili ta. Muna sang sarili ta, o yan sinyan sang pamilya ta, aw sang kanatan pamanak, aw taman da sang kanatan pamanwa. Kadralistitaa, taman na magagata labidayan kita sang banwa na under kita ng mga kufar na malong tadi 100% granted kanata yung pag-implementa ng kanatan may sariling balaod. Awgid pasawman alang ng Allah Ta'ala, itong mga patakaran pasawman ng agama Islam na dibon magpakialam yung mga satro kanatan, yung mga kufar, yung gobyerno kanato, i-implementa tain yan. I-implementa tain yan. Awgid itong di ta ma-implementa sa sang sitwasyon ta sa banwa na ito la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Di asugon ng Allah subhanahu wa ta'ala yung utaw sandinan magaga. Mana itong mga butang na kaya tabon i-implementa, na di ibon mapakialam mapangsinamuk ka natin yung mga satro na mamakakus ng nakwa na kasapadan, ana i-implementa tain yan. Kaya upo din yan sang kapatot ng Allah Ta'ala yung implementa tayong syari'a na. Muna sang sarili ta, bago pa sang kanatan mayo pamanwa, na madayga doon tabya o pang-atagan ta ng upaman, pagdating niya di sang isyo, usapin ng katigayunan, sa yaning on amatay, on amabilin na ng mga katigayunan, mga ari-arian, madaig sang kanatan may mga kalumunan ng mga Muslim, sang kanak niya masot na katigam, base sang patakaran ng Pilipinas, yaning abot sang katigayunan, di bon magpakialam yang gobyerno sini talaga kung abahinan may yan pinaagi sang democratic na pamaagi or pinaagi sang Islamic, tamayo yan na desisyon. Na ito yung last ko na masagap sa na issue.
naong mga Muslim na kaya man kadi nilan implementa yang Sharia ng Allah Ta'ala sinyan na butang o kayang inanglan adto pa silan madagan. Adto pa silan madagan alang ng Allah Ta'ala sang mga balaod ng mga satro, sang Sharia ng mga satro. Iyadan billah. Nasarta kaya nilan way yagababag kanilan i-implementa yang suguan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kanilan. So yani Allah ng Allah Ta'ala upod sang kapatot yani ng Allah Ta'ala yang implementa ta yang Sharia ng Allah Subhanahu wa Ta'ala labiday yang kaya ta i-implementa ng di makakusnang dakwa na kasapadan. Kaugani lang ng Allah Ta'ala sang samok na ayatan, afa hukmul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. Yang hukuman yang balaod Sharia ba ng jahiliya makna non-Islamic na pamalaod, Sharia, balaod ba yung kaliniyan nila? Uno pa balawnan law ng Allah Ta'ala, uno pa balawnan yung mas madyo pa kaysa sang balaod ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wada Allah ng Allah Ta'ala, pangintuan tayan. Pangintuan ta na waday pinakadabis na pamaagi ng pamalaod, Sharia, balaod, yatabya yung Sharia ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yan kailan ng Allah Ta'ala, law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Law ng Allah Ta'ala, di lang nandate, sang usog o bubay na mu'min, yama maratyaya sang Allah Ta'ala, na amay kayag desisyon, yagpasya dayang Allahu Ta'ala o yung sinugunan sang sambok na butang, o nday hukom na ibutang ng Allahu Ta'ala o sinugunan sang nabutang, maanap pa silan, mapili pa silan ng line na desisyon pantagsinyan na butang. Di pwede. Butang taadon yang Allahu Ta'ala, yang Rasulullah. Sini na issue, example, issue na yani, o nday balaod na butang ng Allah Ta'ala, ay dapag-anap ng line pa, yan day ang kamanga, yan day implementan, yan day ang gawbuka, kay na nga, yan yung pinakamadyaw. Di mag-aataga dun yung Allahu Ta'ala ng balaod kanate, nang di akapagkadyaw ta. Agaw gani yung Allahu Ta'ala, yung labaw na ya, matigam ni makapagkadyaw kanate. So once yung Allahu Ta'ala, on day pasyanan, desisyonan, sang sambok na butang, aw yung kanan sinugo, no choice kita, kundi sami'na wa ata'na, yadingag kami, aw mamangagad kami. Yan yung piglawngan ng mga mu'min, mga muwahid, yaga tawhid sang Allahu Ta'ala. Okay, yung mga munafiq, yung mga usapan pa, yaga 50-50 yung kanilang pag-tawhid sang Allahu Ta'ala, piki-piki yung pang-Muslim nilan, na yung along nilan, sami'na wa asayna. Idingag nami lang ng Allahu Ta'ala, pero asupakan nami. So digaw kita maupudsin yan na mga tao na uriyan nilang dingagan yang induan ng agama Islam na di pa silan mamangagadsin yan. Kailaw ng Allahu Ta'ala sumpay siya na ayatan, wa may ya'sillaha wa rasulah, aw sino lang nan yang masupak sang Allahu Ta'ala aw sang kanan sinubo, faqad dhalla dhalalan mubina. Sa benar-benar yatading dalong nan yalihis, dalong nan yan ng klaro da na pagkalihis iyadan billah. So upod sang kapatot ng Allahu Ta'ala, yang mapaander kita sang kanan balaod o sang balaod ng sinubunan o implementa ta inyan. Na madigsadong at madigadong sa mga kalumunan ta na mga Muslim sadto si mas implementa nilan yang upamantagay gaway masilukan at okay, mas implementa nilan yang balaod patakaran adat ng kanilang bangsa. Yani man yang kanambang sa Kagan, yani man yang kanambang sa Maguindanao, Maranao, Tausug, Samalo, Uno Paasan, yani man yang patakaran nami adi. Kambyo mo yung patakaran ng Allahu Ta'ala o ng kanang sinugo para sa patakaran ng kanmubang sa nadima makapasurgakan mo. So inyang kay alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, upod yan sang kapatot ng Allahu Ta'ala na dayta itunay kanan. Ikatlo, mga Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, upod sa mga gabukan, labida gabukan ng pangatayan na amay ka magabuk ta inyan, matunay tayang kapatot ng Allahu Ta'ala, mahabbatullahi Subhanahu wa Ta'ala. Yang pagmahal sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way sino man adun na Muslim na yaga simba sang Allah Ta'ala, yatabya na mahal tayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahal tayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahit sang samok na Muslim, mahalin na niyang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng sobra para sa pagmahal ng sang kadaigan pa. Kung unuman ta kamahal yung kakawasan ta, yung mga asawa ta, mga anak ta, ari-arian ta,
sobran papasubran tayang pagmahal ta sang Allah subhanahu wa ta'ala. Kay upod yan sang kapatot ng Allah ta'ala yung amahalin tayan. Agaw gani ilaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sambok na hadith, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Aun lang nantong ka mga gaubukan na amay kaiyan yan isang sambok na utaw, akatimtiman nan, akalasanan adun yang kananaman katamis ng pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilambit adi yang sambok gaid sinyan tulo, uno ito lang ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, an yakuna Allah wa rasuluh ahabba ilayhi mimma siwahuma, inyang inangan ni manusya ni Muslim na yang Allah ta'ala o yang sinugunan mas mahal kanan kaysa sang lain pa kanilang duwa. Mana kailangan sang uman isa kanatan na dun. Kalinita dun katingtiman yang kananaman, kasarap ng pagpamaratyaya, pag-ibada, pagtauhid sang Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan mahalin tayang Allah subhanahu wa ta'ala, sobra pa sang pagmahal tasang kadegan pakanan. Nalaw ni Ibnul Qayyim, law ni Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, famahabbatul ubudiyah hiya ashrafu anwa'il mahabbah wahiya khalisu haqqillahi ala ibadihi. Law ni Ibnul Qayyim rahimahullah, yang pagmahal lawnan na al-ubudiyya. Ano yung maana ng ubudiyya? Yan yung pagsimba. Yang pagmahal lawnan na pag-ibada, pagsimba sang Allahu Ta'ala, yang amahalin adun ni Muslim, yang Allahu Ta'ala bilang pagsimba ng sang Allahu Ta'ala, hiya ashrafu anwa'il mahabbah. Yan dalaw na niyang pinakamadyaw, pinakadabis na klase ng pagmahal. Kaya madig yung klase ng pagmahal alang ng Allah Ta'ala, o gidwaday labaw na mas, waday mamakalabaw sang pagmahal ng pagkaalang pagsimba sang Allah subhanahu wa ta'ala. Yung amahalin ni manusya, yung kanang tagal lang na pigasimbanan. Wahiya khalisu haqqillahi ala ibadihi, o yan na klase na pagmahal lawnan, mana yung pagmahal sang Allah Ta'ala, sincero, pure lawnan yan, nakapatot ng Allah Ta'ala sang kanan mga alang. Mana di tayani dit iatag sang lain pasang Allah subhanahu wa ta'ala. Sunod sinyan alang ng Allah Ta'ala, upod pasang mga gubukan na amay kainangan ta matunay tayang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, al-mudawamatu ala dikrillah wa syukrihi ala ni'amih. Yang pagpirmaminti, yang pagpirmaminti sang pagtadim sang Allahu Ta'ala, o pagpanginsyukur kanan sang unuman na kanan mga pangiluyan na iatag kanatin. Mana date sang sambok na Muslim, di nan putukon yang pagtadim sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di ta putukon yang tadim ta sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pagdikir ta sang Allahu Ta'ala. Di tatangkwan yang pagpanginsyukur kanan na Allahu Ta'ala. Kaya ang Allah Ta'ala yagalawng, wala in syakartum la azidannakum. Amay kalawnan magsukur kamo, magpasalamat kamo, kanak na dugangan ko pa yung pangiluyan kamayo. Bosalong nilan, malinin ka magkadikpeng rizkikan mo ng Allah Ta'ala, pakaday gayang pagpanginsukur mo kanan, o gayang buna na pagpanginsukur sang Allah Ta'ala, yang agabukan mo adun, yang suguan ng Allah Ta'ala, alikayan mo yang kanan, ipangsagda. Kaya pagpanginsukur sang Allah Ta'ala, bakagid yan ng piaglongan na pigasambit ng dila awgid yang pagpanginsukur sang Allah Ta'ala, upod yan sang gabukan na pigagabuk ng pigapilan yan ng gabukan. So mga lang ng Allah Ta'ala, dahil sang uman isa ka natin pirmamintin taping pagdikir, pagtadum sang Allah Ta'ala. Yang usip pa dun alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani usip muna sa kanaksaril tama na dun. Makapilakaw adun pagsambit ng Allah Ta'ala. Adun na alaw, adun 24 oras dagid. Ay da muna sitong yapan labay da ng mga alaw. Adun pa lang, makapilakaw pakasambit ng Allah Ta'ala. Makapilakaw pakapag-istighfar, pakapagpangayo ng Allah, ng ampon sang Allah Ta'ala. Yamatigam baka muna yung Rasul sallallahu alaihi wasallam sang sambuk na hadith, magpangayo yan ng kaampunan, mag-istighfar yan sang Allah Ta'ala. Sa sidnang sang kaalaw 100 times. Na makapila kita pangayo adun ng kampunan sang Allah Ta'ala, makapila kita pakatadum sang Allah Ta'ala sinin mga alaw, mga waktu na yali. Usipin tayong ginawa ta. Kaya mu'min na bunayang pag-ibadat sang Allah Ta'ala, pirmaminti ang tadum ng sang Allah Ta'ala, di nang pagputukon yung Allah Ta'ala, yung pagtadum ng sang Allah Ta'ala. Kaya hindi pagtadum sang Allah Ta'ala, mat nakatamanan adi pagid sa dunya, labi da kagaya sang alaw na mauri.
law ng Allah subhanahu wa ta'ala makapantag sa mga utaw nan wa pagatadun sang Allah ta'ala law nan wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sino law nan yang magpakawat sa magtadum kanaka di magatadum kanaka fa inna lahu ma'ishatan danka. Kanan na law nan yang mat nakabuy adi pakid sa dunya wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sa allaw na mauri bangunon namin yan, sa allaw na mauri namin ang buta. Nabuta bangunon namin sa allaw na mauri na buta, di magkita. Magalong ito na utaw, na di magtadum sang Allah ta'ala na yabuta da kagaya sang allaw na mauri. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah laong nanu kadunan ko laong nan. Na nga ibangon mo ako adun sini na allaw na buta. Sarta adto sa dunya magkita man ako buko man ako ng buta adto sang dunya law nang Allah ta'ala tubag ng sinyan na utaw qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Minan lawnan kay sabab iringawan mo lawnan yang mga ayatan nami, yang mga tanda nami, mga patadum nami kanmo manawa ko pagtadum kanak na Allah subhanahu wa ta'ala iringawan mo. Yadating ka mayo yung induwan, iringawan mayo, itagak mayo, ituyuwan mayo ringawan, nasini na allaw-law nan, aringawan kamu uman nami, abilin kamu nami. Iyadan billah. Agaw gani dit kita pirmaminti magtadum sang Allahu Ta'ala, o magsukur kita sang ubos ng kanan panginluyan kanatin. Kailaw ng Allahu Ta'ala, fadkuruni adkurkum, washkuruli wala takfurun. Agaw sa launan, pagtadum kamu kanak kay ataduman ko kamu launan. Washkuruli aw pagpasalamat kamo, pagsyukur kamo kanaka, pinagisang paggabak ng kanak mga suguan o paglikay ng kanak isagda, wala takfurun o ay kamo pagkafir kanak na Allah Ta'ala, ay kamo pagsupak kanak na Allah subhanahu wa ta'ala. Suriyan sinyan Allah ng Allah Ta'ala, isa pa sa mga gabukan na mamatunay tayang pag-ibada sang Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rida billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Yaning ama kuntinto kita, mamasuwat kita, amalipay kita, matarima taadun na yang Allah Ta'ala yang kadinanta, aw yang agama Islam yang agama ta, aw yang amatarima taadun akasuwat taadun na si Muhammad yang sinuguta na piyapangagadan. Mana dapat sang uman isa ka natin yang ama aksepta akal liniyan taadun na yang Allahu Ta'ala yang yamay mo kadunanta aw yang amaswat kita na yang Islam yan yang yamay mo na agamata aw yang amaswat kita dun matarimata na yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan yang sinugo yang Rasul na pegapangagadanta. Agaw gani law ni Imam Ibn Qayyim rahimahullah min haqqihi subhanahu ala kulli ahadin min abidihi an yarda bihi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Upedlaw nan sang kapatot katungod ng Allah subhanahu wa ta'ala sang kariko kada isa sang kanan mga allang yang amalipay silan atarimon nilan amalipay silan atarimon nilan adun yang Allah ta'ala nakadanan nilan aw yang agama Islam yang agama nilan aw yang Nabi Muhammad yan kay yang kanilan nabi. So yan kay mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan tarimonta, kasuwatta na yung Allah ta'ala yung kadanan nagsisimbata. Aw yung agama Islam yung agama ta, aw yung Nabi Muhammad yung nabi ta na piyapangagadanta. Uriyan sinyan Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, upot pasang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, adamu nisbati syarri ilallah. Yan di ugnay adun yang mangkat o katan adto sang Allah subhanahu wa ta'ala. Di pwede alang ng Allah ta'ala. Di pwede sang samok na Muslim ugnay nan yang mga mangkat na yagapang kay tabu adun, yang mga maksiyat, mga kuan adun, ugnay nan yang karikot to sang Allah ta'ala. Okay. Yani, usapin do man yani pantag sang akida. Usip, ang adun mag-ausip, sino kadi yang yagainang ng katan? Sino yang yagainang ng katan? Yani, isa yan sa mga usapin, mga usip sang akida. Sino kadi yang yagainang ng katan? Mangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, tadumanta na yang Allah ta'ala yagalaw, Allahu khaliqu kulli shay.
Yang Allah subhanahu wa ta'ala, yan yang yagabawi, yan yang yaga adun ng ubos ng gagaysa. Mana way sambok sang babawan ng dunya tabya binay ng Allah ta'ala. Mana pati yang madjaw o yang mat, yang yaga adun san yang Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pag-adun ng Allah ta'ala sa madjaw, way question tasan. O gid usay magka-question tayang katan. Nanga adun abaw inangan ng Allah ta'ala yang katan. But pasabot basan adun yang Allah ta'ala kaliniyan nan kanatin, gusto nan kanatin yang katan, yang pagmaksiyat, yang pagbebek ng bid'a, yang pagsyirk, uunop asan namang kaliniyan bagid kadiyan ng Allah ta'ala kanatin, bagaan lang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ibay ng Allah subhanahu wa ta'ala yang katan bilang pagsubok adun kanatin, maununo adun masukod adun yang pagpamaratyaya tao pagpangagadta sang Allah subhanahu wa ta'ala. Mana aun hikma ng pagbay ng Allah ta'ala sang katan. Di kita pwede adun maglong na online na yagainang ng katan. O yung maglong adun, ikaw yang yagain ng totally ng katan. Baka kunaminan Allah ng Allah ta'ala. Yang Allah subhanahu wa ta'ala, yan yang yagainang ng katan o mangkat. O gidwanan yan awanan yan inanga ng gusto nan yan na katan. Waabaw yan ng Allah ta'ala yang matay, yang katan, sabab kay gusto nan yan, kaliniyan, no. Di na yan gusto, awgid ibaw yan ng Allah ta'ala sang on hikmah, on purpose nan san, which is, yang pagsukod adun, batalo adun sang Muslim, sang kanan pagpamaratyaya sang Allah ta'ala. So, di ta pwede iugnay adun sang Allah ta'ala yang ikatawag na katan, yang magalong kita adun na ayani si kinyani sang Allah ta'ala. No, di pwede lang ng Allah ta'ala. Kung augnay ta yang katan adto sang Allah ta'ala, kung yang punto tasin yan is yang Allah ta'ala yang yagainang san, so okay inyan, tama inyan. Okay, yang magalong kita adun na yang katan si kinsang Allah ta'ala yan, kay gusto nan yan, ito yan di pwede. Ito yan di ta pwede iugnay sang Allah ta'ala yang katan. Kay law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam on kanan dua, law nan wal khairu kulluhu fi yadayk. Aw ubos law nan ng kadyawan, iyan law nan sandua mo na mga arima. Maning Allah ta'ala upod sang mga sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala, aw kanan duang kaarima. Aun duang kaarima ng Allah ta'ala, mismo yung Rasulullah kalong, hadithun sahih, hadith na sahih, sikan kang Imam Muslim, na launan wal khairu kulluhu fi yadayk, ubos launan ng kadyawan niya Allah, iyan sangkan mo mga duwang kaarima. So ikalaw mismo yung Rasulullah, aun kanan duwang ka mga arima, yang Allah ta'ala, awgay diyang usip, may nang ba ng kamagunawa ng arima ng mga binawinan, baka, yang Allah ta'ala, aun kanan duwang ka mga arima, okay diyan na mga arima din ang kamagunawa ng mga arimata. Mga arima na kung way niya makabagay, ya makahaum sang kanan katagwas o pagkakadanan, lay sa kamitlihi shay, way kanan kapariyas ang unuman ng mga butang. Wasyarru lay sa ilayk, aw yang katanlaw nan na dilaw nan yan ng kanmo. Dilaw nan ng kanmo, but pasabot nan dilaw nan kanmo, ya Allah, yang katan mana, wam adun, yaning katan na igapang kay tabu adun, ikaw yung yagain ng sini, pero di mo yani kagustuhan para kanami. Iinang mo yani bilang pagsubok kanami, sa pagpamaratyaya nami. Yang kayang akidata. So, inyang kay Allah ng Allah ta'ala. Yang pigatawag na katan, barikan ko, upod yan sa binay ng Allah ta'ala. Inilang yan ng Allah ta'ala kay sino sa kadiyang presidente ng panambasa? Sino kadiya dun yung presidente ng katan? Sino pa? Si Iblis. Na yung usipa dun, sino gabay kang iblis? Yang Allah subhanahu wa ta'ala sa yung yagainang kang iblis mana at tugyapon sang Allah ta'ala. So mana, yang katan, yang mga mangkat, unuman yan namat, kariko na, yang yagainang san yang Allah ta'ala. O gidwanan yan kagustoy para kanata. O gid, ininang na yan bilang pagsubok sang kanatan pag ibadat kanan na Allah ta'ala. So kung augnay taman yang matay at kusang Allah ta'ala, kung yung punto taasin yan is yang Allah ta'ala yung yagain ng siningkatan, so tama inyan. Okay, yung augnay taadun yang katan at kusang Allah ta'ala na yung tumong taasin yan is kagustuhan yan ng Allah ta'ala para kanaton, no, di kita san maglaw.
Kay kwan yan, sa padyan na akida yang magalong kita, nakagustuhan ng Allahu Ta'ala kanatan yang magamaksiyat kita, yaning mga mangkat na igapangkahitabo kita kanatan iyadan billah. So inyang kay, di ta iugnay sang Allahu Ta'ala yang unuman na mga mangkat. Di na yan kalinian, o git ibawin na yan, kay ong kanan purpusan, isa dasin yan, yung pagtisting sang kanatan pagpamaratyaya sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Uriyan sinyan Allah ng Allahu Ta'ala, isa pa sang mga kapatot ng Allahu Ta'ala, dawamu istighfari wa taubati lillahi ta'ala minadh-dhunub. Yang permamintilaw na pag-istighfar, pagpangayo ng kaampunan, kanan na Allahu Ta'ala sikin sa mga kadusan, yang manusya kada segundo ga pakadusa sang Allahu Ta'ala. Way segundo yatabi ga pakadusa kita sang Allahu Ta'ala. Awgid upod sang pangiluyan ng Allahu Ta'ala kanatan, iabriyan nan yang pertan ng kanan, pagpangampun, aw yagainang yan ng mga suguan na amay kainangin tayo yan, akaampun ng kanatan may mga kadusan, kamagunawa sinin pag-istighfar, pagpangayo ng kaampunan tanan, yang Rasul sallallahu alaihi wasallam gani, yampunda ng Allahu Ta'ala yang kanan mga kadusan, pero sang sambok na hadith, yamalong adto na magpangayo pagkadiyan ng kaampunan sa sid ng sang kaalaw, sang sambok na hadith, 70 times, sang sambok na hadith, 100 times. Per day, kada alaw yaga istighfar yang Rasulullah. Kita pakwaw. Nawa kita katiga madun kung yang punda ba yung Allah, ng Allahu Ta'ala yung mga kadusan ta. So, permaminti yun ta. Yang pagpangayo ng ampun sang Allahu Ta'ala sikin sa mga kadusan na kakainang ta. O permaminti yun ta yung pagtaubat, pagbaliklub sang Allahu Ta'ala. Andun magalawang ustad, yag kabarik-barik damang gudyan dusa nami, yag kamumuwa da kami sa Allah Ta'ala, ayaw pagkamumuwa, yakadusa ka dun pagtaubat, pag-istighfar sa Allah Ta'ala, kung yakadusa da ka man, yan dagyapon yung inanga, pirmamintiya yung pag-istighfar, pirmamintiya yung pagtaubat sa Allah Ta'ala, kadiga pagkadusa ka, taman na yung syaitan da yung masuko, akawan da ng paglaungkan mo. Kailaw ng Allahu Ta'ala, watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Aw pagtaubat, pagbalik loob lang nan kamu adto sang Allahu Ta'ala kariko, o kamo na mga yama maratyaya, supaya lang nan na maong kamo, na mga maong kamo na mga successful, magmalampuson kamo adi dunya akhirat. Law ni Imam an-Nawawi rahimahullah, i'lam anna kulla man irtakaba ma'siyatan lazimahu al-mubadaratu ila taubati minha wa taubatu min hukukillah. Tiga malawnan law ni Imam an-Nawawi rahimahullah. Lawnan, tiga malawnan nakariko lawnan ng yaga pakainang ng mga kadusan, mga maksiyat, date lawnan kananyang pag-apas-apas. Dali-dali, baka ng pagpakadugay. Mag-apas-apas lawnan yan sa pagtaubat, pagbaliklub sang Allahu Ta'ala, aw yung pagtaubat lawnan, upod yan sang mga kapatot ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. O katapusan na malambit ta sini na mga waktadun pud sang mga kapatot ng Allahu Ta'ala, ihsanu dhanni billahi azza wa jal, yang apakadyaon natin yung pagdemdem ta, paghunahuna ta sang Allahu Ta'ala, pirma mintin ta pakadyaon yung pagdemdem ta sang Allahu Ta'ala. O nya dating namatay, ibatalo kita, pakadyaon yung pakadyaon ta yung pagdemdem ta sang Allahu Ta'ala, di ta pakamaten. Madiga dun yung mga utawa dun na yaga ibada sa Allah Ta'ala, kung idating ng kadyawan, fa in asabahu khairun itma'anna bihi. Amay kay dating yan ng kadyawan, kampanti yan sang kanang pagpamaratay pag-ibada sa Allah Ta'ala. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang mga utaw man na amay kadating na sila ng pagsubok, na yan narikod na silang sa pag-agama sa Allah Ta'ala, na inyan na mga utaw, idating sila ng pagsubok, mga kabataluan, yan narikod dahil sa pag-agama sa Allah Ta'ala, piyakat dahil nila niyang pagdumdum sa Allah Ta'ala, khasirad dunya wal akhirah. Yalugi nila niya tanak, yalugi nila niyan dunya akhirat iyadan billah. So pakadyaon ta, ubos ng yaga pangkahitabukan natin, pakadyaon tayang pagdumdum ta sa Allah Ta'ala, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanan programan yan ng mga butang yatabya para gyapon ka natin, akapagkadyaw gyapon natin. Aw yang Allah Ta'ala yang labo na ya matigam sang unin makapagkadyaw ka natin, buko ng kita. Gawgani law ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sang samuk na hadith, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Di law nan matay yang uman isa kamayo o yang sambuk kamayo, yatabya na pigapakadyaw nan,
yang kanan pagdemdem sang Allah subhanahu wa ta'ala. So pakadyaon ta pirmi, yung pagdemdem ta, pagunahuna ta sang Allah ta'ala, ipod yan sang kanan mga kapatot. So mga Allah ng Allah ta'ala, pinaagi sini na muhadara, yatapos natin yung pagbaw makapantag sang kapatot ng Allah subhanahu wa ta'ala, pangayon ta sang Allah ta'ala na magbarapantag yang yamang kariko ng mga yamang kadinig natin, pangayon ta sang Allah subhanahu wa ta'ala, na barasan kita sang kanaten may mga gabukan na umpununan kita sang kanaten mga kadusan. O insya Allah subhanahu wa ta'ala, sang sumunod daw man natin mayo na live, na yang kanaten daw man bityara, yang makapantag sang kapatot ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So gaw, tagadan tayo yan, tutukan tayo yan, kau magkatigaman ta kung uno kadi yang kapatot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kanaten na ummatnan, nega pangagad kanan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.